Mbukeli, leli hora esiliqala njengamanje lesibili, kodwa-ke ungadikibali uma ngabe ungazange ube nathi ngehora lokuqala. Zisazokhala hhayi kancane. Masiphinde nje-ke sikubingelele, umbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi uhlanganyele kanye nathi. Litshilo igwijo, mbukeli, kwiyure yethu yesibini. Singachithanga xesha ke, masikhabe ezipalini. Uyawuqonda ukhumbule kaloku, mbukeli, into yokubana kuninzi esikuphathele kona apha ekhaya jikelele, ukuquka kaloku ezopolitiko, ezemidlalo, isimo sezulu, ndibala ntoni na. Kwezi kukhabela zona ke namhlanje, ikomiti ejongene nendlela yokuziphatha phaa epalamente icebise ukuba umbhexeshi oyintloko we-EFF uFloyd Shivambu Cebe ahlawulise ngenxa yokwaphula imithetho yokuziphatha. Ukanti ke nomphathiswa wamapolisa uBheki Cele ufunyaniswe netyala lokungaziphathi ngendlela efanekileyo. Kuninzi ke esikuphathele kona. Qiniseka ugqusha ugqushalazi, ubukele thina apha ekhaya jikelele. Isendimla ke uNokanyezi Kalubisi. Masizitshaye ziqhuma, sijonge eziphala phambili kule yure. Inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu inike umasipala waseMngeni isithintelo sokuthintela amalungu ophiko lolutsha lwe-ANC ekubeni aqhubele phambili nezicwangciso zawo zokuvula namhlanje, zokuvala xebe. Sawubona mbukeli omuhle, noma ngabe kunezindlu zodaka kusekhaya lapho. Lalela, ekhaya jikelele ikhaya lemfudumalo, siyakwamukela ngeyifudumele izandla. Biza ex yakho, induna, umthakathi wangakini, ikhansela nenkosi, ungababiza besondele bengaphuthelwa. Umsombuluko kuya kulesihlanu, ubatshele bezobukela indaba eyinohlonze zithulwa abasakazi abanohlonze, ezemidlalo, ezokungcebeleka nesimo sezulu. Asambeki. Iyashayisana imibono yamaqembu ezombusazwe ephalamende malungana nesamba semali eyigidi engama-75 eyachitha kutshalwa amaphoyisa engqungqutheleni ye-BRICS eyayisingethwe eGoli ngoNcwaba. Amanye amaqembu athi le mali yasetshenziswa ngendlela efanele ukuqapha iy'nhloko zamazwe enhlangano i-BRICS, kwazise phela lokhu kuzoheha abatshali-mali. Angaphezu kwezinkulungwane ezinhlanu amaphoyisa atshalwa kanye nezimoto ezingama-726 ngesikhathi kunengqungquthela yamazwe enhlangano e-BRICS eyadonsa izinsuku ezintathu. Ungqongqoshe wamaphoyisa udalule ukuthi kwachithwa imali yabakhokhintela eyizigidi eziyi-75 uqinisekisa ukuthi izinhloko zamazwe e-BRICS ziphephile kuleli. Iyashayisana-ke imibono ngalolu daba. The Democratic Alliance is outraged that the South African Police Service spent 75 million rand protecting delegates of the 3-day BRICS summit, while ordinary South Africans are left to be murdered, raped, robbed, kidnapped, and trafficked 365 days of the year. Will also assist South Africa to receive investment, because there's nobody who can encourage investment in a country that is not safe. This 75 million could have been utilized much better by appointing more detectives in the South African Police Services to can ensure more and better investigations. Umhlaziyi wezombusazwe uthi labo abagxeka ukusetshenziswa kwale mali beya ubumqoka bale ngqungquthela. If we had failed to secure any of those people, if there was an assassination attempt on any of those people, South Africa would have paid a heavy cost. And so I think it was actually good risk calculation on the government side to make sure that there were enough police and there was enough security. Izolo kulalwe kuqhubeka imizamo yokucisha umlilo eWoodchip Mill eNCT Forestry Richards Bay ogwini olusenyakatho yeKwaZulu-Natal eyaqala ukusha ngoMgqibelo. Lapha-ke ohlelweni, umbukeli, sike sakhuluma-ke nokhulumela umkhandlu waseMhlathuzo uBongani Gina. Amalangabi omlilo osha ubuhanguhangu nentuthu kusalokhu kubonakale njalo kule nkampani yize sekuphele izinsuku ezimbili. Le nkampani yenza u-3.5 billion amarandi ngonyaka ithi ilahlekelwe yiyona yonke into. Lo mlilo ucele phansi yona inkampani yonke, lokhu kuhlanganisa isakhiwo, iy'ngodo nemikhiqizo. Inkampani le iqasha abantu abangu-180. Our facility here is gutted to the ground. We've lost all the stock and a lot of the equipment is damaged and some buildings are still standing. But as an operation, it basically ceases to exist. So that's immediately billions of rands worth of lost revenue and stock. Abasebenzi bezimo eziphuthumayo basebenzise indiza enophephela emhlane ukuzama ukubhula ikroba lomlilo. Kunokukhathazeka ngokuthi lo mlilo ungase usabalalele nakwezinye izinkampani zamakhemikhali engomakhelwane. We urge our residents to be vigilant and make sure that they report any suspicious fires around. All that is happening now is containing the fire from where it is burning so that it doesn't proceed to other companies. For instance, a company that is a neighbor to this one is TWK, which also does the same work. Khona manjalo indawo engomakhelwane ihlala abantu kule ndawo kuthiwa isaphephile okwamanje. Inkampani leyi NCT Forestry ithi kungenzeka ukuthi kuthatha amasonto 3 ukuthi lo mlilo uphele nya. Iphathimandla zithi imiphumela yophenyo olungakaphothulwa iveza ukuthi lo mlilo ongenzeka uqubuke kwi-conveyor belt yale nkampani. Ey'ndabeni ze-SABC nginguVusi Khumalo eRichards Bay. Umholi we-DA uJohn Steenhuisen uthi ukhetho lukazwelonke lwango-2024 lubaluleke njengokhetho lokuqala lwentando yabantu kuleli eminyakeni ecishe ibe ngama-30 edlule. Amaqembu ezombusazwe aseqalile ukukhankasela ukhetho lukazwelonke oluzobanjwa ngonyaka ozayo. I-DA inxusa izakhamuzi zakuleli ukuba ziphume ngobuningi ziyovota. Umholi we-DA uthi akananazi ukuthi iGauteng izoba isizinda se-DA. All of these promises of the new dawn that were promised by Cyril Ramaphosa have faded away like the morning mist in the deep sun, the harsh sun of nepotism, corruption, maladministration, and greedy politicians and elites who lock you out of opportunity, who lock you out of an ability to build a better future. Leli qembu lithi ukhetho lwangonyaka ozayo lubaluleke njengelwangonyaka ka-1994. For the first time in 30 years, the outcome of this next election is not a foregone conclusion. And the power will lie with those who are registered to be able to change the trajectory of South Africa forever. Uphendule izinsolo zokuchema nemeya kamasipala waseMngeni kanye nalowo yobengenele isikhundla sokuba ngundunankulu weqembu KwaZulu-Natal uChristopher Pappas, kodwa uPappas naye ukuphikile lokhu. Chris Pappas wouldn't have been elected the mayor. He wouldn't be able to turn the municipality around. He wouldn't be delivering to the people of Umgeni. And he wouldn't be giving the ANC nightmares at night if he was all of those things that the ANC says that he is. I-DA ihlele ukuhambela izwe lonke ukugqugquzela izakhamuzi ukuba zivote zikhiphe i-ANC njengeqembu elibusayo. I-IEC kulindeleke ukuthi ivule ukubhalisela ukuvota ngasekupheleni kwalonyaka. Ikomiti yendlela zokuziphatha ifumanise ukuba umphathiswa wamapolisa uBheki Cele wophule umgaqo wokuziphatha kwamalungu epalamente emva kokuthulisa rhabaxa itshantliziyo uIan Cameron kwindibano yamapolisa noluntu lwaseNyanga naseGugulethu eKapa kunyaka ophelileyo. UCameron nongumlawuli we-Action Society waphazamisa uCele ngethuba kuqhutywa imbizo etyhola umphathiswa ngokusilela ukukhusela abemi kunye nokungafaki amapolisa ngokwaneleyo kwiindawo ezinolwaphulomthetho. Inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu inike umasipala waseMngeni isithintelo sokuthintela amalungu ophiko lolutsha lwe-ANC ekubeni aqhubele phambili nezicwangciso zawo zokuvala namhlanje. Umasipala uye wadibana nenkundla ngokungxamisekileyo emva kokufumana iingxelo zoqhankqalazo olucetywayo lwamalungu nabalandeli bombutho wolutsha we-ANC KwaZulu-Natal. Amalungu e-ANC bekulindeleke ukuba adibane ngaphandle kweeofisi zikamasipala ukuze amemelele ukuba abanjwe ngoko nangoko arhoxe usodolophu waseMngeni uChris Pappas. Ngaphambi kokuba uphume mbukeli uye kwindawo ngendawo, uqiniseke into yokubana uxhobisekile ngokuqhubekayo kwisimo sezulu. Rhabula ungafinci. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba eqaqambisa ulwimi lwemveli. Xa sithetha ke ngeshishini lefashoni kulindeleke ukuba ibhinqa lona likhokele. UMacklemore Maditse, umphathi we-Rare One Clothing neyona brand yempahla ikhula ngokukhawuleza. Umbono wakhe ke kukudala amathuba engqesho kulutsha kweli. Usebenzele ke ii-brands ezinkulu ezinjengoDavid Tlale, apho ke esebenze khona njengomphathi wemisebenzi, kwaye ke usoloko ezama ukubamba namaxesha kunye nokwenza ii-designs ezikhethekileyo. Ukhona ke namhlanje apho estudio nee-designs zakhe zikhona, enye yazo nantsi apha ca kwam. Mr. Rewan, masikubulise sikwamkele ekhaya jikelele. Unjani this morning? Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu, ma. Wow, uze nee-designs apha kuhle kumbejembeje and lena yazi ilingana mna twatse. So ithini plan? No, the plan is to create the most revolutionary brand of all time, trying to create the most masterpiece that we've never seen ever since the creation of branding. Yeah. And previously, I mean, i-fashion designing yayikhokelwa kakhulu zii-females. What inspired you to take up the space in the fashion industry? To be honest with you, the inspiration literally comes from God Himself, the creation of nature, what people can do. When you look at your automobiles, you look at infrastructures and so forth. So looking at animations as well, how people can actually literally expand their imagination, creating craft like that. So we draw our inspiration from what God actually installed in humans. Yeah. One of your visions is not only to just establish yourself as a fashion designer, but also you are keen to create opportunities for young people. You want to employ millions of young people. Looking at our economy, it's really rough. Would you say you are closer to manifesting that vision? No, 100%. 100%. We are embarking on that. We believe that once you have a vision of something, God can never give you a vision of something and never give you the tools, right? So we have already started on the journey. We currently have employed almost about 17 youth, right? And then out of those, they've all actually established their own brands as well. So we are embarking on that. We are have created a lot of opportunity of people. So whatever skills that I've acquired as an individual, I transfer and implant that in other youth. Therefore, yeah. And I love the fact that you mentioned that even them themselves, they've been able to create their own brands as well. So they not only stand alone. I mean, let's talk about the designs that you brought in studio. Ndiyabona wena sino brother, no sister. Can you just take us through your design? Yeah. So this is one of our masterpiece. This is a wax denim. If you can look at the back of it, it has literally the most incredible designs of all time. I mean, like, you've never seen this yourself. So we give you things that we know you can never find them anywhere else. Your ID number, my ID number are totally different. So you are Rare One, I am Rare One. All of us, we are Rare One, whether we like it or not. So you come in and you tell us exactly what you're looking for, what the event is, and then we go through that, then we create, and looking at your silhouette as well, then we create and come up with the masterpiece. And look now, it's not a coincidence that I came with a dress that fits you so perfectly and exquisitely for your silhouette. How about that? So ngeyam mos. Yeah, 100%. We can talk about that. We can Hayi, talk about that sesithethile, and see. Sesithethile, sesigqibile. And I noticed that, I mean, even your brand i-unique because ndibona phayana there's that crown ebonisa into yokubana nyhani True. Ku-rare. 100%, 100%. So it is unique, and in most cases, whatever that we produce things that are 90% of our garments are unisex. Obviously, a dress is specifically for women, right? But 90% of our denims, your jeans, jumpsuits, shorts, those are unisex. Because sometimes you find a lady like you who's looking at some couple of pieces and you're like, "I would love to rock something of that nature." So we come in, we like, even if a guy can wear this, but we can still create that for you as a lady as well. Yeah. You mentioned that people come to you befuna i-designs, mhlambe they are attending events, niyamjonga umzimba wakhe nalento ayifunayo. I want to understand from a fashion designer perspective, how do you make sure that you balance into efunwa ndim as a client, also nawe mhlawumbi uqonda uba okay, ndiyayiva uba ufuna ilokhwe ethe, but ndifuna ukuyithi thatha kancinci. So how do you also balance your creative juices with what I want or what I prefer as a client? All right. So with that, obviously you'll come in, right? You give me the background of exactly who you are as an individual, what the event is for, and then my expertise is to advise you. Because sometimes you find somebody who's coming in, they have seen Kim Kardashian wearing a dress, a certain dress, and when you look at that specific design, and when you're looking at It doesn't come with the 100%, body. So unfortunately I need to come in and then try to probably show you some couple of elements where we can try and twist that specific design, but still make sure that you still are happy once you leave with it. Yeah. I mean, reading your intro, they mentioned it, Obana, you've worked with legends in the fashion industry like David Tlale. Ungathi ba mhlambe ngoba nabanye abantu osebenze nabo, and ungathi lonto mhlambe, how has it helped you as an artist? Yeah. So working with the likes of David Tlale, Zamaswazi, it has, trust me, it has literally improved my creativity. It has helped me with so many dynamics. Having to have studied marketing management back in the days, right? Obviously, in David Tlale, on my second day, I got promotion. I was an operational manager. So I was actually the second right-hand man of him. So that has literally involved and in particular in what I am implementing in Rewan currently now. Yeah. And we must say that your brand, it has got a footprint not only here in Gauteng, but in other provinces as well. And I'm sure ukwenza ishishini elifana neli ayonto yenzeka overnight. As you said that, I mean, you create masterpieces. Ungathi mhlambe ukuqinisekisa into yokubana you deliver the best to your ability, what are some of the challenges that you go through, and ezo challenges, how do you use them as a stepping stone to success? All right, at the current moment, to be honest, one of our major, major, major challenges, it will be what we're familiar with, which is load shedding, Load right? shedding, yeah. Yeah, unfortunately, Eish. It literally, especially small businesses, it really hits us so much. But then we have built a very good rapport with our clientele. Imagine people leaving from Limpopo, Mpumalanga, coming to Soweto because of they trust and they have so much faith in what Rare One gives. So that satisfaction of people who have actually have so much trust in the brand alone. So obviously the time frame, so we make sure that every single time when somebody comes in, we always say at least come at least 2 to 3 weeks before, prior to the event, just so that we can make sure that we can cater and we can meet your demands. Yeah. And le challenge oyibalisayo, I mean, some of the designers abasindwendwelayo apho e-studio, nabo they share the same thing yokubana i-load shedding iyabathwaxa ngenene, and it's so costly because now it means that you need to look at other measures ezizakusinda epokothini. You also, I mean, not only apha South Africa but across the country, your brand, it also has a footprint. Ungathi mhlambe mawushare your success stories, one being across the world, ungathi ngeyiphi ezinye? To be honest with you, we have people that are buying from Thailand, we have people from Switzerland, people that have came in South Africa before. Some, it's kind of like referrals, somebody who has seen somebody wearing the brand abroad, then they contact us and then we see to it that. But then it's a bit costly because now if you were to ship something that's 2 grand overseas, so you kind of like spending more. But we make our clients be aware of the extra fees that we need to put in place. Transparency. And abantu xa 100%. bekufuna, bakufumana phi? So our social media pages, it's Rare One on Facebook, Instagram, it's Rare One underscore Mac Lamont. And our phone number, 063-753-7073. Yeah, or they can come directly to the store in Soweto. We're opening so many branches. So currently now we're sitting on 3 branches. So we have faith that at least by the end of next year, we'll have at least a minimum of 10 branches across the province. Yes, let it out. I-universe ikuvile, may it come through. Thank you so much for uba wabelane nathi ngeshishini lakho. Kwaye siyazinca siyi-ekhaya jikelele, sikunqwenela la okuhle kodwa. Enkosi kakhulu. Thank you so much. Highly appreciate it. Right, mbukeli wam, lo ke besithetha naye nguye kaloku uMacklemore Maditse, nebencokola nathi ngomsebenzi wakhe njengoko kaloku engumyili wempahla. Masithi ke qhu evenkileni, qiniseka mbukeli awuyindawo, sabukele ekhaya jikelele. Sibe sikwamukele ke mbukeli lapha ekhaya jikelele. Sibonge kakhulu ukuthi ke usahlezi nathi. Cha, awenzanga iphutha ngokuthi ungayindawo ngoba phela kuningi esikuphathele khona futhi kumnandi, ngiyakwethembisa. Namhlanje ke lapha ohlelweni sivakashelwe yinkakha yebhola likanobhutshuzwayo. Ngisho phela umdlali owayekhona eyikamagebhula zinqoba indebe yase-Afrika i-CAF Champions League ngo-1995. Lo ke mbukeli isithandwa sabalandeli bebhola u-Edward Motale uMadumeja. UMaJensen njengoba ke ayeteketiswa kanjalo uke wagijimela ngisho naneqembu lesizwe iBafana Bafana nayo futhi yaphinde yawina ngo-1996. MaJens, asikwamukele lapha ekhaya jikelele. Sibonge kakhulu, sithobekile nje, we are humbled ukuthi sihoste i-legend efana nayo la ekhaya jikelele. Yo, go leboga nna. Yo, thanks for having me. Yes, hayi siyajabula. Ngiyasibona isigqoko sasekhona kaze kushintshe lutho. Yeah, i-prescription. Yeah, mapilisi. MaJens, ake siqale nje ngokuthi kwakunjani ukudlalela i-Orlando Pirates ngalezi ayikhathini. Yeah, bekuyi-dream come true ngoba mina mangikhula kontlone kaofela ba favor Pirate. So letama la ka na rata Jomo Sono haholo. So yeah, and then coincidentally I joined Jomo Cosmos. I was approached by Jomo and I joined Jomo Cosmos and then I moved to Pirate. So that is why bangidlala bengiya 150. Yes, udlala ngepassion, ngenhliziyo. Yeah, Bathini ke njalo ekasi ke ukuthi yo Edward wasestadeni sasekhaya sekadlalela iPirates? Yeah, ekasi, Joe bazokhiroshipa left and right. More especially futhi istrat sami bekuyamabhakaniya mostly. So base siwinile more especially kudabi. Ah, bengithola bamile egeyitini. Heroes welcome. Yeah, heroes welcome, yonke into sekuyiphathi. Yeah. So mhlawumbe ungathi ena ukwazi ukuthi uyasupport abantu bakuthanda ikasi, bakuthanda all over, and uyazi ukuthi urepresenta bona njengoba udlala lapho iPirates, mhlawumbe ezinye izinto ezazikusiza ukuthi mhlawumbe uyiphathe kahle, ube umdlali one-discipline nepassion, kwenza ukuthi hayi, ngoba siyabona ngey'khathi ngamanje ama-player amaningi anokuthi uphume endleleni, ukuthi ngalesa sikhathi ke yini eyayikhipha wena usemgqeni? Yeah, ntho e nthusitse haholo kore I'm a good listener. Wa? Whether young or old, I listen and then I take notes and then mangifika endlini ngiyasefa. Ngithatha loku think ukuthi kuzosipanela and lokunye ngiyalahla. So that's basically what helped me. Yabo? Because base uyi-hero, i-fame, inyukunyana yangena. Ah, nabosisi. Yeah, hey, plus mina uyabona mina Into Ah, mina uyangibona, I'm good looking. Good looking, so bonke Mina bengasheli, bebangishela. Yeah, but look, as a young boy, sometimes you lose it, yabo. Ifame yazinjani, more especially ekhanda. ba mangana that i-coach, i-life skill coach. Yabo, mina ngoba bengizidlalile thina during our time besinganama life coach and what No financial social worker, advisor. No, bebakunikeza imali bathi hamba sifuna i-3 points. So ku-TV, uku-print, hey, bakubiza ngapha nangapha. So yeah, at one stage as a young boy I nearly lost it nami. Hey, I'm a girlfriend. I remember at one stage bengina imoto ezi-3. Hey. So but ngingazi ukuthi why. Ubunganali gusheshe? Bekuphethe 3 yamagusheshe. Naziya. You understand? Because BM, yeah, At that time. Bela, yeah. So I had 3 cars. At one stage, 3 girlfriends. And then, but I listen ukuthi bangicoacha ukuthi abo uncle nabo nama supporter for that matter, say ndoda sewuva fast. Sewuva fast Woza manje. ngapha. Woza Awubuye. ku-slow lane. And then I start saving up until ngithola lo ngibona ukuthi uyangibuilda, uyangicoach in the relationship. Then ngacala ngaseva manje, ngathi hayi, awuthi ngikhi- Abake besale bonke laba, ngithi Ngavele ngishaye focus. ngavele ngamshada. Yeah, good Yeah, decision. Phela kuyashiya ukuthi ukuze ube indoda ephumelelayo kufuneka ukuthi ube nonkosikazi. Ngathi, hayi, lo Unkosikazi uyaground. Lo wangiground, uyangibuilda. Yabo friend baloku bathi hey, lo muntu ulawe man, ngithi ya, mara umuntu wami U-right. Yeah, ungifake endleleni kahle. Lo ufuna imali, I-fame nemali. ufuna imazipho nani nani, hayi, hayi, uzongiphazamisa, uthi ngithi. Uthi ya. So ma gents, mangabe. Sibuka njengamanje ibhola namhlanje, ibhola seliguquke kakhulu manje. Uma uthi uyabuka, usubona ngathi ayi, it's more of a business manje, seyi-business kakhulu. Akusesikhona lokho ukuthi kwakujatshuliswa ama-fans, abalandeli ba-enjoy igame, nabantu bedlala ngenhliziyo ye-passion ukuthi bathanda ibhola. Sekungathi sekudominated the business side of it. Yeah, ibhola sekuyimali, sekuyibhizinisi. And it irritates me because ibhola has to be entertainment. Kahle kahle kufanele idevelop and kube mnandi so that basifika emakhaya or when we traveling back home, sibe nalento siyakhuluma endleleni the whole, ukusuka la ufike eThekwini, sikhuluma ibhola, sibone sesingenile ukuthi hawu, sesifikile. But these days ibhola is too much of joystick, man. Bafake kakhulu ama-graphics and all that, yabona? So ayisesekho, ayisanalento le taste le yasekuqaleni. Yeah, no taste, no texture. Sekuyadlalwa nje, uyakuthola? Yeah. Ngiyazi ukuthi njengoba udlalela iPirates nje, uzizwa kanjani ngePirates lezi insuku? Ngiyazi ukuthi yona ithe ukudlala dlala kahle, kodwa manje awu, ivele yapha lapha kwi-CAF. Ngibone ama player lapha ku social media, izithombe circulate abakhala, and I think into enye ebingalindelekile ukuthi phela ilose against iqembu laseBotswana, besingacabanga ukuthi ingashaya iPirates. Yeah, lena was I bengi-disappointed kakhulu ukudliwa. I'm not saying uBotswana, but ukudliwa in that fashion, yabo. So I thought, okay, le we considered one. I thought ekhaya we're gonna mesmerize them, uyabona? But unfortunately nabo they came with a game plan yokuthi we're gonna pack the bus and not let anything go. And then fortunately we equalized, but yeah, sabe sakuba penalty, which is anybody's game, but I don't believe kuba penalty you are Ufuna ukuthi wena uyiwinele France. Beka lapha uyakora nje. Yeah, that's my belief mina. Even i-corner kick, mina umuntu uma khabela ikhona ngaphandle ngiyakwata ngoba Manje ngey'khathi zakho wobani ababesh owayaziwa nje ukuthi hayi-ke lo uma ishaya ikhona iyangena? Ngiyakhumbula ukuthi kwake kwaba nephase, kodwa isi-after wena, umuntu engangimazi ngama-corner kick kwaku-Steve Lekoelea. Wena sasadlala. uSteve uze after. Uze after, ya. uSteve bekahlala eGracedale during our time. U-Innocent Mncwango, Helman Mkhalele, yibo abantu bebathatha, abo-Brandon Silent, yibo bebathatha amakhona. And then we know yibi uMcFish, Gavin Lane, uShuzili Shozi. We must do the enye ijob laphana, i-finishing. I-finishing. Yeah. Ya, ake sibheke lapha, nasi isithombe sifakela sona direct. Uyabakhumbula laba bantu? Ya, laba so la I-Pirates-ke, kwasayi-Pirates yangalesa besibulala laba. Ah, Obani abadlali osabakhumbula nje lapha? Ngiyambona nangu Herman Mkhalele. Ya, uHelman ukhona, sekuyi-coach yabafana John Moeti. The late John. Jerry Sikhosana. Ya, uLex. Ah, uyazi nami ngiyazama njalo. Ngangisayibambile Hawu, kodwa mnandi. Ngiyabona. Awuzami nakuba kufisha umngani wami, the late Mark Bashler. Yeah. Hey, this was a brilliant team. Hey, ngale team we did wonders. Wonder. Yeah, we did wonders. Sabulala, sagebhula umhlaba. Yikho kuthiwa ikagebu. Then we left, saya sawudlala international eAfrica. Sabashaya bonke ngale. Yabo ASEC Mimosa, Nigeria, Ghana. Ngalezo zikhathi kwakusawo oMimosa. Njengoba manje sekwabo TP Mazet. TP Mazebe, besibashaya thina every game, bokukhalwa le. Khalwa ngePirates. Maceda uba faka isamboko, kuyakhalwa, kukhala ama-support, ukhala ama-player, la literally bayakhala. Tears. Ukuthi ayisishayi. Yeah. Manje masibuka le Pirates le ekanjena, mhlawumbe ungathi ikuphi le Pirates yamanje engakuthatha lapha izifundo ezinhle engayithatha kuleli yaqembu lakudala, iyifake kwelamanje ukuze iphinde ibuyele ezingeni? Ngoba into esengeke ngayinaka ukuthi i-Pirates ne-Chiefs bekuyizo eyidominate ama-league nanani kube yize lapha tops, kodwa manje hayi, Sundowns, hayi, ngiyakutshela. Yibo ayibekwe, ayiqedeki lula. Mina ngazi ngombono wami, because I'm not sure ukuthi labafana manje bayababonisa ama into zethu. Yeah, imidlalo imidlalo yakudala. Yethu yakudala, understand? Even though akeke kube the same ne, mara they can grab something. Grab something. I-doggy bag nyana le bangayithatha bayoyidla ekhaya, uyakuthola? But mostly kule team, I mean, I'll tell you secret, we had characters kule team. We had characters and besikhona ukuconfrontana. If uJerry today akakashayi two shots nyana epaleni, bengimlanda ngithi, "Hawu Alex, kwenzakalani?" Uyazidlisa phela Oh manje, ndoda, come on, pull up your socks. UGaveleni mame sithekeli, ngiyamlanda. And bengayithathi kabi. Yeah, bengayithathi kabi. You understand? In most cases we bese agree to disagree or agree or disagree to agree. That's what help us. So manje uma ubuka ke mhlawumbe with regards to iPirates neChiefs, ungathi yini okudinga ukuthi yenzeke or elekhayo leni yenza ukuthi bengabe besaba le kwi top 2 as sijwayele? Mina, well, iChiefs angeke ngikhulumele kakhulu, but iPirates, I think i-passion, ne? Thina the other thing is isincedile, we came early to training. Besicela i-driver ukuthi sicela sifike hour before ucoach afike. Afike, yeah. Abo Helman, abo uHelman uzenza ama cross, ngiyenza ama cross ngale. Helman uzenza ngaku right, mina ngiyenza ngaku left. UIdo uzokhabela epaleni ayi-one, unganakhipha. Ungenakhipha. Yeah, ashaya ama free kick wakhe. After training we do ama penalties. Thina besikhaba ama penalty every day. Well, every day besingameli cup game. We'll practice that. Myself, Innocent Mncwango, abo Brandon, Bruce Ramkani, Steve will take penalties every time. Yeah. Manje majens ke umbukelo sekhaya nje, iningi labantu lelibuze manje lingasakuboni phela ungasadlali, lingasakubona kubabona kude, bayibuza ukuthi engabe wenzani these days, ubhizi ngani nje, wenzani? These days mina, my hands agcwele wazi. I'm with Gallery of Legends. We do community work kakhulu kakhulu kuma legends, because you must remember ukuthi ama legends bayadeletile njenge SMS. After you have done all this great job, bakudelete nje njenge SMS, bakulahlela le. Usebekhohliwe. So i-gallery is trying to Iyasiza. bring us together, uyabona, so that we can be one thing. And then we also do community jobs like our food parcels. We go to other legends, we talk life skill and communities. We talk into zama life skill, ama GBV and femicide. Yeah, we were trying our best. Even though we're working on a low budget, but yeah, we're doing our best. Ngoba and at least ngiye ngibone futhi kuba noku-organize ama-games mhlawumbe nidlale futhi. Yeah. Kuyanisiza nane-health ukuthi Because nje. remember, during 2010, ne, okay, during our time, all the stadium bekugcwala. Whether sidlala nobani, every Gcwala. game is full house. Ne? So kwamanje, you need to mobilize people to come and convince them ukuze elento, yabona. Kuze bazobheka ama-match. But you see, I'm not gonna like be like as if ngiyasimaketa. But without your ancestors, you are nothing. So I think they must bring back lento yaba ancestors ebholweni. Ebholweni. So that these young boys sibe ama role model wabo. Wabo, yes, babukele kini. Balalele, My role model babonise. bekuJomo Sono, abo the late Ace Ntsweleke, abo Ace Bunini. Those were our role models. Kuyasiza ukuba nama-role models ukuthi nawo ayagayida there and They there. guide you. So they need to bring us closer to these young boys. Just to talk to them, sit next to them, have a feel. And they also induction. Labafana, they're not inducted into the systems. They get you from Polokwane, they bring you to Joburg, you are not inducted. We tell Baba, now you need to adjust. Le bodlalela in front of 200 people. Now it's 40,000. You need to adjust. In lifestyle la, Abantwana bala bageza clean. Ba-smart, ba-smart ndoda. Bafaka ama-weave and what, yonke into. So you need to adjust your salary. You were getting 5,000, now you're getting Manje, yes, 50,000. Education, because we see a lot of them, uthola ukuthi umuntu bengasadlala ibhola, sekuyizitori ezibuhlungu zokuthi usehlala emgwaqeni noma akasenamali, ubone ukuthi ingoba kulacka le guidance le yokuthi And even thina, like we were unfortunate or fortunate because we were not, we didn't have all those expertise around us, ne? Around, yeah. But that doesn't say ukuthi we were supposed to be where we are. Well, mina, I was helped by even my daughter. I think she was 12, 13. How to save money and end. You understand? Yeah. So, laba bamanje, I always tell them also ukuthi you need to save money, you need to invest. Invest. I know into lezazekasi, first thing first, noma ibhedi yakho itshebile, but Ikari. Ufuna ikari. Uyothenga ikari 500,000, but ibhedi yakho iyakuluma, it's not comfort. Yabo, so I always tell them ukuthi you need to save a bit. For base ku-dry. At least Wazi ukuthi unento unawo ongawela ama-reserves. Kuyo. Lawa akakuthatha another 5 years while you still looking, yabona? Yeah. Hayi, bra Magents, siyabonga kakhulu. Mara igallery Is on, siza ngale Igallery ngale. Manje abantu bathi bayibona kanjani igallery? Like khona mhlawumbe ey'nkundleni zokuxhumana la bangani-check khona uma befuna ukuthi keep up with their legends? Hayi, igallery nje ila ePitori. Most of the players aba legends, because i-focus kuba legends. Kuma legends, yeah. We meet, so whoever wants assistant, yeah, in terms of i-guidance. I-guidance, you are there. Yeah, ukuthi uphuma kanjani kuma situations. Hayi, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho nje, sikufisele konke okuhle. Siyabonga nangebhola elihle usinika lona ngalezi zikhathi. Siyabonga futhi ngokuthi usaqhubeka ke, usafisa futhi nokuguide the upcoming ones nje. So hayi, konke okumhlophe, silokhu sikhipha apha ke, sibheka lapha egallery ukuthi kuhamba kanjani. Yeah, thanks for having me. Noma ungabheka kule, I was the only handsome and skillful kule. You're the only handsome Ah, one. Bheka nje, bheka. I was the only handsome lapha. Siyabonga kakhulu. Lowo ke, mbukeli, bekuyingqalabutho yebhola ley'nyawo, Edward Motale uMadumeja, owedume-ke ngelikaMajensi, ubesivakashele-ke namhlanje la ekhaya jikelele. Mbukeli, sibonge kakhulu, sithobekile ukuthi-ke sihlale naye, sixoxe naye nje, asibonise futhi asixoxele nangey'khathi zamzukwana. Okwamanje-ke, mbukeli-ke, sithi nje-ke qunga sey'tolo. I need your help. Who are you? The name is Amanda Khadebe, Director of Tsuro Special Ops Division. What do you want? I need a tracker. Look for someone else. There is no one else. Not with your skills. I know after the accident and with what happened with Simba. Never mention his name ever again. The accident ruined my life, and you people took everything from me. I know. I'm here to make up for that. How? I can give you your sight back. And the Kunashe. Despite what you think. We never did forget about you, Captain. Or what we did to you. For the last 5 years, my research team has been working on a serum. A cure. Ibiluvuyo nemincili kule mpelaveki njengoko abenzi, ababhali kunye nabadlali bakumabonakude bebesongwa ngembasa iSAFTA 17. Ifilimu emfutshane yabafundi base-AFDA enesihloko esithi Shumba nayo ke iyaphumelela udidi lwefilimu emfitshane yabafundi. Ukanti ke ngoku sikrwece umbhali nomlawuli wale filimu uNigel ukuze ke asinabisele ngalo mdlalo. Sinixhobise ke nalapho ekhaya ukuba udliwanondlebe lwethu liza kuqhutywa ngolwimi. lwamaNgesi. Good morning, Nigel. Welcome to Ekhaya Jikelele. Congratulations on this big achievement. Morning. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you for having me. You've really put South Africa on the map. Just before we proceed and we talk about the film and the award, can you just tell us, who is Nigel? Well, that's a very packed question, but I'll try and be as short as possible. I am someone who is very passionate about telling stories, especially now African stories, bringing them to life on the big screen for people to see, to experience, to feel, to relate to here in Africa. And yeah, that's my journey, just doing what I can to bring up the stories that have died down in not just South Africa, but just Africa as a whole, and really bring them to the world, show them who we are. We've learned that you've written and directed quite a few short films, including Shumba, which recently won the Best Student Film Award at the SAFTAs. Can you just take us through the conception of this film? What is it that you wanted to get out of it? So it all started in 2021. I think that was my third year, when I realized that the stories I was telling at the time were more taken from American Western concepts. And I told myself I really wanted to take something from our continent, my country, which is Zimbabwe. So I dug into folk stories, stories they used to tell around the fire, tell kids and all of that. And that's when I found Shumba Natsuro. That's the original name, the lion and the hare. And when I read the story and I read the themes about betrayal, about misplaced trust, about a motherly figure who's willing to sacrifice whatever she has to protect children that are not even her own, I wanted to bring those themes to a live action platform. And that's what we did with Shumba. We took those themes and we brought them to the big screen. Yeah. We understand that it's centered around, I mean, the theme that you're talking about around betrayal, loss and hope. And you also worked with students, not only in this film. How was the experience like? No, it was great. I think the great thing about them is they were so willing and so passionate. They just wanted to give their all, no matter what was going on, what issues presented themselves. They just kept going. They kept pushing. They just wanted to be a part of the vision, which to me as a director is really the greatest thing about it, where people see your vision, they see your story, and they want to be a part of it. They want to bring it to life. From when it was just an idea, before it was even written down, I would talk to a few crew members who were with me at the beginning of the journey, and they were so passionate, so like enthusiastic to bring it movie to life. And yeah, so it was a great experience working with everyone to bring this story. Yeah. They surely did bring it to life. And I mean, you've just represented South Africa on the map, especially looking at the film industry. As a writer and director of this short film, what does this award mean to you, and especially for the students as well? I think it really does, it confirms that vision that I had, where I wanted us to bring more African stories to life. If this is clearly a sign that that's what we need to focus on, to do, and a few people have touched on that here in SA, and I really love that they have, telling more African-centered stories, more of our history, stories from that. So this award confirms that for me, and it really pushes me and my team to do that, to keep building African stories, to keep bringing African cinema, you know, yeah. Bringing African stories to life. And for someone who would love to watch this film, where can they watch? The film is available on the AFDA website. It's also available on our Instagram page, Shumba Film, as well as my personal website, nigelwurayayi.com. Yeah, it's just available on all those platforms. Nigel, thank you so much for joining us. It's quite a provocative and also really putting us on that interest of watching this film. Thank you so much for joining us. We wish you all the best in the work that you do. All the best and congratulations. Thank you so much, and thank you for having me. Lo ke mbukeli besithetha naye nguye uNigel, umlawuli nombhali wefilimu emfitshane ephumelele imbasa yeSAFTAs kutshanje. Kanti ngoku mbukeli masithi qhwi pha evenkileni, sizawungena kwiyure yethu apho sizawusonga iindaba zanamhlanje.